Un abrazo, queridos hermanos. ¿Cómo se encuentran el día de hoy? Anhelando que estén muy bien. Nada más para recordarles a los hermanos que este día sábado 12 de marzo tenemos nuestro primer encuentro, fogata, en las instalaciones de la iglesia, en la parte de afuera. Queremos invitar a aquellos que no, por una razón, no pudieron asistir a la iglesia y no tienen la información, que separes tu día este sábado 12 de marzo a partir de las 7 de la noche. Nos vamos a encontrar en la parte de afuera de la congregación haciendo una fogata para un tiempo de unificación, un tiempo de compañerismo, un tiempo de hermandad y conversar varios asuntos que como hermanos tenemos que emprender este año, y queremos que usted también participe de la conversación, pasando un tiempo ameno, tomándonos un poco de café, conversando y conociendo un poquito más del amor y la voluntad de Dios. Deseo que tengas la oportunidad de separar este tiempo para conversar, para poder tratarnos mejor, hablar con más tiempo y poder ser bendecidos con el compañerismo que como hermanos y familia debemos tener. Los esperamos. Les saluda su hermano Humberto Vaquerizo de la directiva de varones de Iglesia de Dios.